Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Horitalar mazé mamela zenne naiya, iyanor babote hóbor ekkán update óiye. Aijja Dandangur mazé solodde hoi fare, onora bekkúnottú zana asé bóli añár kéyalot. Horitalar mazé zenne mamela óiye, Bormar militari loi zenne niki Mog bagi loi baijjé. Baade mazé asé ere Mog bagi beca beci accíl hottó. Ere Mog bagi tó 100-or uore moijjé yián hoór. Itattú 40 foijjonto raifol faiyé bóle, gura gura át bom ziín asé, iín 20 bane fua faiyé yián hoór. Tarfor mijjing ziín asé, iín asé 22 faiyé, guli gula 2500 foijjonto asé, Bormar militari ókkole asé, théng gorí félaiye yián hoór. Abar bóle ya Andangur mazé soler, aijja hailla, aijja Andangur ekule dobo soler yián hoór. Tahóle de asé ehón, Januari lóti ehón de asé Jun foijjonto de asé, Bormar militari de asé, 459 hobar de asé, helicopter loi de asé, attack goijjé yián hoór Mog bagir eriya. Tahóle ehón aijja ziín aiccé, Horitalat de giyar mazé ziín maijjé iín agor helicopter íba no. Íba larai zenne jet asé ya, fighter jet, F-35 fala añár kéyalot Bormar mazé asé íba. Íba loi maijjé yián hoór. Andangur ekule maijjé, aijja Coktor mazé Fattór Killa eriya, Coktor mazé dui motto, binna ek motto maijjé hoór, hádinna ek motto maijjé hoór. Añár zana mutabek ekké de asé, binna ekbar mare né, ek foijjal de né, duijja ek foijjal de, hádinna ek foijjal de. Onora ki buzór, Moge dec loi féli faribó de yián buzí tuzi faron né? Aijjó foijjonto háñttan ná ancto táki yián hoór. Añár buzár mazé ehón Mondu hári zenne asé, Mondu hári honó hálotor mazé eri nodibó Bormar militari eriya. Borma hókumote Mondu hári honódin eri nodibó kiyólla. Yián de asé, border foijjé ar de asé ekkán tejarotor adda. Ditiyo mazé ehón, Mog bagi zenne asé, yara uttún, ere ekule de asé, Rohingya ókkole zulum gorédde yián dahá zar. Rohingya ókkole zulum gorér, ehón de asé, Andangor mazé ze maijjé de erot asé, kessú kessú manúic moijjé yián hoór. Horitala zenne maijjé, Tam Barizar addar mazé erot asé Mog bagi beci nuksan óiye yián hoór. Ehón Mogor plan, Cíyenge de asé statement ekkán tuille goto hailla foóru folla. Statement tuille de erot asé, Cíyengor mazé náthala búa gorár hoódde Bangladecóttu Mog aní aró. Ya Cíyengor ekule de asé, Mog bagi order diyé de ki, 18 bosóijja lóti zedún ormikká asé, inottú de asé, ere militarir mazé, Mog bagir mazé gola foribó, híyare hókum diyé. Góre góre bóle lis loiyé. Yíanolla ehón Cíyengottu fuain suain dáiyoi, ziín niki hoicca fuain accíl, noróinna fuain accíl, íin eriya. Ehón de asé, Cíyengor mazé Mog bagi bóle 12 bosóijja, 10 bosóijja fuain faileyó dóri aró loi zargói. Tarár ekule eri, ya za añára zinda Rohingyare dóri dóri loi zargói, endilla eriya. Rohingyare sillaile, sillai sillai hoile Rohingya Islamic Self Defense or mazé no aibó, uçe Mogor fúañti moitto zai faribó. Allaye hokke to hokke firai fele dekó na. Allah, subhanallah, Allaye enken fare. Tuáñra aijja añár rikka no aiyó né. Añáre goli ar añár dinore, añár Islamore, añár musolman koumore tuáñra hefazot goríbolla toiyar no, tuáñra eçé aní tuáñra kun moro, moro an hoódde. Subhánallah. Bangladecór mazé no dehó dóri dóri aró gosái der goi de, ín zalem foida goijjé de Allaye, itará honó ín goródde no, Allaye gorár din. Ze koumoré self defense foros ói giyé goi, koum íba ezottor mazé eçé aiyaró yaba biyari, tablet biyari boni giyé goi. Decór mazé asé de itará asé ikkiya boni giyé goi, yaba tablet supplier boni giyé goi, Mog bagir. Allaye hoó de tuáñrattú forai giyói niki? Tuáñra genocide goijjó de yián. Yián tuáñrattú mazé yiánor gairot, zettót mazé tuáñrattú giyói, tuáñra ikká gorí moro yián hoó de. Etolla ite ute goródde no, bekkún Allaye gorábar de. Asóle zettót mazé háthai giyé goi añára, añárare endilla duniyar mazé Rohingya koum yó fúrai zaile Allattú honó nuksan nái to. Ar Mog bagi ite hoddúr lobba óar óile ite bicí matár uore uçíyaré uinsar. Tóile e campaign-or mazé ite tu lorai gorá no foré. Borma military dóra hái giyé de 2016 mazé, 2017 baade ite Pedu Sitta zenne banai, íba de asé agagura eçé. Círa citta óiye goi, ín de asé Mog bagi kéla, íba loi de asé Mog bagi eçé. Bekkún Mog góli giyé to, neca zon mazé. Iántu de asé kamiyab óiye. Iántu hoddúr lobba óar óiye hoilé ya NUG re de sengfo goródde. NUG re hoódde tui eçé mudakála no goris, zeddúr hoó foré eddúr hoós, bec gal no maris. Eén hoiyé. Eén óile ítarar niyot bicí duré. Tuáñra añára aijjó koumor bútore de asé ekzon loi ekzon hoijja fitnat añára táki guniya. Kiyólla añára ekzon ekzon boro manuya no to. Kiyólla ute kiyólla goittó, añí kiyólla goittó. Tarfore de asé, ére de asé, ehón ARSA hoó, ARSA hoó, uggúa ARSA re kétab gorí aró hoóine kiyólla ítara zettór mazé Arkanor mazé foóila cúrut, tolaiye start goijjé, self defense zettór mazé tará goijjé, ére de asé bekkún Pakistani to, ére Rohingya nái. Étolla bóle añáráttu ére de asé beca beci ektelaf aiyér dua. Ar samá beggún Pakistani né, ARSA hoó, Islami Mahaz hoó, oinno Mahaz hoó, oinno jehaz hoó, bekkún Rohingya né, utará beggún Pakistanottu aiccé. Étolla bóli ehón beci ektelaf ódde. Ekzone ekzon mani no faridde, ettefakot ai no faridde. Taóile abe bola báfi só, ze maincé Arkanor mazé ekkán, gultar hoó de né, gultar foijjonto fúrai no fare. Ó de commander Nusrullah de asé ekkán kilip lamai de ki, añára edún edún fuain diyum, folan, folan, folan de asé, onora de asé, ettefak óiyaré de asé, añára murubbi bono. Taóile abe bola íbaye zane de ki manúic iín no óibo de yián, no goríbo de yián. Kiyólla ze maincé full power position faiyaré ham gorí no fare de manúic. Endilla kothinor time ot, ar tar mazé Arkanor mazé edún kothin no accíl, edún tight no accíl, edún power no accíl Borma hókumot. E time ot de kessú gorí no fare de ére, ekkán gáñthi foijjonto loi no fare de ére. Endilla, endilla tight mamala mazé ítara aibó né no aibó? Taóile Nusrullah bái de asé, Murtaza ítara cárai de homor. Abe bola íbar lá hás gorí íbare hoito mone hoódde riya, kessú Arkanor zobinolla main hodún dilor bútottu ham goittó mone hoódde manúic naiya. Manúic ínoré kétab gorí de añáttu hoito mone hoódde ki, ai fore sinó né tuáñra ARSA-r. Zenne Tom Bazaror Ayub, mastor Ayub bóli hoór riya. Ítar moksód ki? 40 zon, 50 zon loi zindigi bór iyar mazé uggúa tonzim bañdí rakón. Moksód ín sinó hoóitou faro né. Yar agottúno zedún niki tonzim aiccé, zendilla niki, Nurul Salam sáb tará, zetará niki, fathi ókkol goijjé riya. Ítara moksód illa iyór tonzim bañdí lakón, Bangladecór mazé settle óiye dé manúic ínor safety lla, manúic ínor security guard olla, manúic ínor safety lla buli ítara Bangladecór uore tonzim lakón ibá ham no gorón, ar honó uggwá Rohingyare ham goittó no don, ítara abe tagon iyór mazé gañçi. Ítara hamó no goríbo, hamó goittó no dibo, ítara iyór mazé endilla goi táki Bangladecór ekule zedún niki Borma ói manúic, mani Rohingya settle ói giyé manúic ínor safety de security lla buli manúic ín e zaga iyánor mazé endilla gorí aró tonzim bañdí laikké de. Noóle ki aiyó 40 zon, 50 zon manúic loi eto bosór lakónor moksód ki? Añára ham gorír, ham goillé taóle era húdu Rohingya nái, Rohingya ínor security safety lla buli sisín goijjé de. Onora añára zenná buijjí zindigi bór, ítara añárálla ham goríbo. Walla billa talla hoiddé, ítarattú Allaye ham no lobo, ítarattú ino erada ó nái, moksód ó nái, moksód táito Allah taalaye kamiyab goittó ítarare, ítara dilor bútore zora borabor zodi eklas zodi tákito, Arkanor zobinolla, ítarattú Allaye ham loito. Ítarattú balu borabor foijjonto nái de, etolla ítarattú Allaye ham no lo. Etolla hoiddé zetará ni Nosurullah báire kétab gorí hoóir, lekin bekkúnore hoiddé zetará niki hás gorí Arkanolla ham goittó mone hoór. Ere bútore ínor fisé fisé hodún ere íne de asé gumar ókkol biraiyé. Gumar ókkol ínore muúntu di, ítara ya background giyé, fissáttu ói aró ínore de asé bála master plan ókkol der, ki ki gorá foribó, ki ki gorá no foribó, hoddé ekkán cis. Ín gorí gorí aró índilla gorí niya. Taóle abe bela Allaye rahám gorók, yián buzí só tuáñra, yiánor moksód óilde yián, ham, yiánor ítara moksód yián, zindigi bór yián, yián fúñi de hotá, zani de hotá, etolla hoiddé, ítara fisali dóron mani ki ódde, ya 20-70 bosór zinda borbadi, endilla borbadi rastar mazé añára táiyon. Etolla hoiddé ze nuwa gorér, ze gorér, taré gom no laileyó sistemor bútore ham gorá foredde. Indiyar mazé Modi hókumot gorér. Ya Cek Hasina ye hókumot gorér Bangladecót. Ere fottí zon íbar parliamentottú íbar giyattú zitte de manúic no tó, fottí montagat, fottí zagar mazé, fottí poziconot. Ódode oinno oinno parti ókkolottu aiyé tó. MP ókkol aiyé tó. Sita ye hoó de íbar iya. Tóile ítara bekkúne mili zuli ham gorétto. Etolla endilla sistem loi onora bekkúne endilla buzí aró Arkanor zobinor mazé zennú asé, íba loi mili zuli aró ham goillé beci betor óibo.